Hello, hello, sopite ho, velin, kahin lim kit e. Phat sot tah video ahin kibol thei tapon, ipi jeh ham tile, het deu hin ka video hin ve jing ho chun, ka loinu naone dinga hi ahin kiboi changa video jong kiboipi man lou hi jing e. Tuni kho hin kipa thu neo khat hin sei inge kating na. Tijeh a chu video kahin bol kho ten hi ipi ham tile, March date 6 ni chun, Kangpokpi Christian Hospital muna naonei dinga kana ki admit uvin. Pathen lungset in, chule nangho taona jal in, March date 7 ni chun, kachan dia lom lou, chapa mi ahoi tah, taonau jal in Pathen in pen na. Hichu kipa behseh na video kahin bol ahin. Hiche ka umnau sunga, amuna taona hung manpi ho ahin, chule gal a kona taona hin manpi ho ahin, nangho jouse chunga kipa thu kaseiyin. Chule hiche nao kanei na diuva, Mission Hospital a nurse ho na, adia nurse ho nangho chung cheh a kipa thu kaseiyin. Nei boipi nau chu anasa in na kidang in, hiti jong chu mi kiboipi kha lou mai thei hinla, keiho nucha nei boipi nau chu ka ven hile kidang kasa behseh in. Chan khu a ka nei topi uva, nei boipi jing chu kipa behseh na le, avel a nangho chung cheh a, na min jong kahe pon nangho chung cheh a kipa thu kahin seiyin Pathen toh nauva, Pathen in aboh u hen ti chu kahin sei nom in. Loi le gol hin, koi hijongle, kasei ma ba sum le pai a muna hung ve ahin, ahung ve thei lou, gal a kona sum hin thot jong nom uvin na. Hichu nangho jouse chunga, avel a kipa thu kahin sei kit e. Hiche ka kimanchah na sung uva, ipi ham, video neo neo kahin bol ahin na, ihet ma bang uva lunggim tah a kiche hi chu video jong, nidang banga kimu eu eu thei lou hi a chu, kimanchah neo neo chu kahin bol ahin. Hichu, ana ve u te o. Kei ti hon te, kei ti hon te. Hei, hei, lungset tah, lungset tah ve, ngai ti jing kate. Ka sopinu, chanu Lamhoichong Pakai, ama jong nangman na thilbol banga hi, Pathen, minu khat hina dinga Pakai sunga kona nangman na pe, bou jing hiche naosen nei dinga hiche lai ma, mana ma ahi. Pathen, ma jouse bol thei Pathen, nangman hi tuni hin Pakai ama jong hi, Pakai sunga naosen hi, Pakai hina ding bol tah, anu toh kikhen a, alungkhamna nangman lungmon in pe a phattheina boina kom ka taona hi. Pakai, keima ima kai ko jong Pakai, na min jal a hin tuni hin hiche lai a um Pakai, ka sopinu chanu chunga hi. Pathen, nangma na thilbol theina ho, nanga kona Pakai, thempu nina nan ta. Hiche ama chunga jong Pakai damsel a hi, hiti a. Anu le chapa hung kikhen a, Pakai insung mite kipah a, aloipa hung kipah a, lungmon thei nangman ka thei un kati a, Pakai samhat mo ta jong leng. Keima pe thei kai pon thilbol thei pa Pathen, keima koma ka taona man, thil bol pe ama jong damsel a, kipah a Pakai asunga, ahin ding dol tah Pakai naosen nei le tia nangman Pathen na bol dingin, doctor te nangman mangcha ama jong Pakai hatna pen lang damna pen kati a, hiche nga chu ka taona chomcha hi ngai ding ka Pakai deitah Jesu Christa min in kahung taona ahi. Amen. Tuni, tu phat, kei a nangma in nei thei dinga, nangma in damna na pe jing a kipah e ka Pathen, hepa. Tu phat na jong hepa hiche, ahung level a jong ka Pathen nangma in, ti chun hepa. A jong le thupolna nangma na hin pe a hepa, tia chu damsel a naote ho hi ahin nei thei a. Nangma min lou ka phondoh theina diuvin hepa, ama jong thahatna, thuhatna pen lang jong le ahin umpi ding, aloipa ahin ka u ahin, ti chun, nangma Lhagao Theng, lhamonna pen lang tia chu hepa. Ahina bang tah, thu jouse hung chedoh theina dingin hepa, na khut in ijakai kahung lhan uve hepa. Chu hi, ka tahsa jong fit ahi, alunggel jong fit ahin, lungset tah in. Nangman neipeh u gou loupi tah hi, angaidol a, normal a, pensah dingin, Nazareth Jesu minin ka taovin ahi Pakai. Ajeh chu nangman nathum u chu namusan ngaito uvin, ati bangin, naocha jong nangman phatecha nahin sem a. Tua jong Pakai, apenna ding mun jong, Kangpokpi Christian Hospital, 1920 a Doctor D G Crozier te nupan, America nomtah in dalha, hiche gammang lah a hospital aphudoh a, centenary jong kum 100 val, ana kamang tauvin O Pakai, hiche ho jouse nangman hin geldoh in lang, katupa jong katunu jong insung miten kinem tah a kahin jot u hospital hi Pakai nangman healing ministry a phattheina naboh bangin tuchungin jong CS umlouva, angaidol a normal a napensah dinga, pasal ahi jongle tibukim keiya, numei a nasem jongle Pakai tibukim keiya pen theina dingin, alupna jal khun jong nangman phatthei boh in lang, lou lai ho jouse, doctor, nurse, surgeon ho jong nangman mangcha dinga Jesu Christa mina katao. Amen. Achu, chu, chu, amai soi te. La don, la don, pu, pu. Amu da ama tha mai pu. Pau sa be se ji. Nao ka de le la na don lou he ka ti. Adeline. Nai sa ni he phalin ti na nei la ma. Bun lo a ki um ji ja. Silung ji a. Kei hi bang koma ima chu bang chu la la lha jiuvin. Toh ta. Jan khat. Jan khat. Nungah nu te na ka ga chi. Nungah nu te na ka chi ho na to na um ne ta. Ka mit pom jing te. Tu hon to sa. Tu hon no. Hello, hello. Nao kanei tauve, nao kanei tauve. Che, anu. Che, kei. Ka hoi mun nei la hung ka kihou ho nu. Video neo khat kan bol chu chu ahin na. Numei ham pasal ham lol hoilai muna nanei u ham, ti nin doh jeh uva chu. Kipa thu sei tu goma, kup le kai a kan sei ahin na. Kei jong damsel in, in mun, hospital a kona, ka pot, tua hi in a ka um u ahitan, chi hospital a keiho nikhat na hi Bungmul a inko khat jong nei u ahin na, keiho chu nikho khat na, ka nei khom u ahin. Chi video hin mu le nangho jong, Pathen in, nomna cheh uva damna napeh u hen na, naosen hin anu hin, damsel sel hon nang phat khat le kimuto ding birthday un, man khom diu ahi. Eipe le tua hin nang hung ka nao kap kap jeng in. Tulai kin nasatah duty ka pu hin sun le jan a na tu gei a kichol lou ka hin. Ai ache le kikhel na, ajun ache le ti chu, aka le ti chu ahi jeng in. Anu jong chat thei lou lai hin. Nasatah duty ka bol hin. Leitu jong kiphaman ji lou hin na, genthei tah, kho ka man lai tah hin. Masanga nu te pa te hon, itia na genthei hon ti chu, koima sei lou a, nasat dan chu tua hi ka mudoh hin na. Tua hi imacha hilou lai hin, chu tiang le nasatah ipi pi hung hung nalai ding kihet tho e. Ipi le, video hin ve ho jouse jong kipa thu ka seiyin, ataonauva, geldoh jing ti chu, chaina pen a ka hung tao nom e. Ipi le video hin ve ho jouse. Damsel sel vo. Bye bye.